Ar ôl gosod eich topic a cael ymatebion yn ôl, y ffordd i chwilio am yr ymatebion ydy dod yn ôl i'ch grid, sgrolio lawr i topics, fan hyn, ac fel ydych chi'n gweld fan hyn, mae yna un response. Felly, os ydw i'n clicio ar y topic hynna, yn sgrolio lawr i gwylod, a dwi'n gallu gweld fod yna rhywun wedi rhoi ymateb i'r gwaith. Felly dwi'n gwybod dwi angen ei wedyn i edrych ar hwnna, ydy clicio ar yma. Wedyn mynd y cyfle wedyn y plan siarad am ei ty. A dyna fo y gwaith wedi cael ei osod fan'na. Ar hyn o bryd, mae o'n hidden, felly does neb arall yn gallu weld o, does dim un disgybl yn gallu weld o. Os dwi'n newid hwnna i active, bydd hynny yn galluogi unrhyw blentyn sydd hefo mynediad i'r cod i fynd at yr grid yma yn gallu gweld y darn o waith yna. Felly, os ydych chi'n hapus efo'r darn o waith a'r fideo, o posib newid o'i active. Os ydych chi ddim yn hapus, gadwch o yn hidden. A dyna ni.